butiran emas ya. Iya. Itu jenengan yang ngasih kok. Itu kenapa dikasih? Oh, buat upah yang Iya, upah. bersihkan tempat sini ya. Halo, Eh, bersama saya Caca dan rekan saya. Anda Fatma. Selamat datang di konten kita Layar Ireng. Kami akan melakukan penelusuran di Bukit Gigadung. Daerah sini jarang dilewatin orang. Konon katanya sering keluar butiran emas. Ada apa di dari sana? Ayo jalan. Ini Caca, kemudian Anda baru beberapa saat gabung di Layar Ireng, dan ada anggota baru juga kita, Mas Hamzah. Pak Boy, kajian, hati-hati, cewek-cewek jangan save nomor Mas Hamzah. Kita ke sana, puncak ujung sana. Mentok itu, mentok puncak bukitnya sudah tidak ada jalan lagi. Adanya tower atau stasiun. Coba lihat tuh, Afik, betapa feminimnya. Ya. Nanti bentar lagi Afik jadi Laura, lanang ora wedora. Ini mana Pak? Oke. Nah, itu kira-kira jalan yang akan kita lewati. Diambil seperti ini, bingung aku. Ya, kita masih melakukan penelusuran di gua-gua sekitar sini. Ya, kita telusur terus. Tadi yang ditemukan Mas Afik juga bukan atas ini ya. Ya, sambil jalan. Mau lewat kene ra? Ora. Sing kono, Pak. Aja nih Mas, Mas Agi turun dulu baru Mas Agi nyorote dari sana. Aja nih Mas, Mas Agi turun dulu baru Mas Agi nyorote dari sana. Kita sampai pada Gua Gigadung. Berarti ada 3 gua ya Mas Adi ya? Iya. Yang pertama ini, kemudian yang tadi, terus ini yang utama, gua utama ini. Ayo coba Mas Adi, kita ke sini. Kalau Ada reptil. ada kelelawar, siapa tahu ada satwa melata ya. Jadi kita coba review di sini aja. Jadi di wilayah ini kenapa kita ambil sebagai format baru video-video Layar Ireng? Dari awal kita memang ingin bikin konten itu untuk menceritakan misteri sejarah yang untold, jadi yang tidak tersingkap oleh beberapa dokumen sejarah ya. Di Pekalongan ini sempat didatangi oleh Yang Kanjeng Sunan Kalijogo, dan beliau sempat sholat di tempat ini ya. Kemudian keanehan dari tadi yang Caca sudah utarakan ya, Caca. Tadi kamu sempat sudah cerita ya ke pemirsa ya. Iya. Ini jarang diijak oleh orang. Nah, dulu gini, kalau sini dataran sini sama sana banyak ilalang ya. Nanti tiba-tiba orang yang berkebun di sini, yang bersih-bersih di sini, biasanya nemu butiran emas. Nah, setelah itu keluar nanti orang rame-rame ke sini. Ya, ke sini mencari itu. Ya. Nah, ada apa nanti, intuisi saya memang yang
berada di sini sosok orang tua, tetapi ya kayak pakaiannya kayak Brahmana, cuman wujud avatar binatangnya beliau seperti naga besar ya. Kemungkinan dari sisiknya itulah emas itu berdatangan ya, mungkin beliau melepaskan beberapa sisiknya sekedar untuk supaya orang mau membersihkan tempat ini. Nah, nanti coba kita cari telaah dengan cara lain ya. Bila mungkin mediasi ya mediasi, bila nanti dengan cara lain gitu. Oke. Oke, sekarang kita akan melakukan mediasi lewat dari Mas Hendra. Nanti kita coba ya. Oke, coba di konsentrasikan 1, 2, 3. Coba. Bisa? Belum ya? Jadi mungkin karena posisinya ini baru hampir maghrib ya, jadi agak sulit juga untuk memusatkan energi di sini. Oke, ulangi aja. Assalamualaikum. Jenengan sinten, Mbah? Oh, yang jaga sini ndah. Tanya ndah. Sudah berapa lama di sini, Mbah? Saya tahunan. 1000 tahun. 1000 tahun. Biasanya tempatnya di mana? Asmane jenengan sinten, Mbak? Oke, Gadung. Ini saya manggil Mbah itu karena menghormati beliau lebih tua ya, katanya sudah hampir 1000 tahunan di sini. Jadi bukan masalah kemudian kita mengkultuskan sesuatu ya, tapi lebih penghormatan karena usia saja, sama-sama makhluk, sama-sama menghormati gitu ya, Nda ya. Oke. Lah jenengan nek kali Kanjeng Sunan riyen pundi teng mriki? Oh, Jauh apa kan? apanya? Oh, jauh. Berarti lama beliau di sini ya. Terus jenengan mau jawab salam kula ya? Mau jawab kula assalamualaikum, jenengan jawab nggih. Berarti jenengan muslim nggih. Alhamdulillah muslim. Nanti biar Anda mengeraskan suaranya Anda, karena kayaknya siapa tahu nanti teman-teman sahabat layar ireng tidak bisa mendengar ya. Kita makin surup mau maghrib ini. Muslim memang asli dari sini muslim atau gimana Ki? Asli dari sini muslim. Oh. Lah awite muslim gimana? Ketemu lama siapa? Oh. Jadi ketika Kanjeng Sunan dakwah di sini, kemudian bertemu, terus di Islam gitu ya. Bersyukur ya Ki ya. Jadi kita saudara seiman ya. Nah, kemudian yang saya tanyakan Ki, kadang itu muncul apa katanya? Butiran emas ya. Iya. Itu jenengan yang ngasih kok. Itu kenapa dikasih? Oh, buat upah yang Ya, upah. bersihkan tempat sini ya. Gadung, ini nek saya lihat itu kadang pertama saya datang ke sini jenengan kan kayak orang pakai pakaian hitam gitu. Tapi kadang-kadang kok ono hampir kayak opo ular gede banget kayak naga, itu jenengan juga. Berarti jenengan bisa berubah wujud kayak itu ya. Nah itu sisi jenengan apa kok? Nah, oh, Anda ada yang mau ditanyakan nggak? Apa kata? Untuk selain Mbah sendiri itu ada yang lain nggak di sini? Ada ya. Tapi rata-rata Apa gimana? kode muslim Mbah rata-rata. Tapi ada sing kafir juga. Lagi ning nggon pojok kono nggon tower ki oke. Anu sing kira-kira rada serem kuwi. Karo jenengan tuwon iki. Oh, tuwon jenengan. Oke.
Mbah, nek saya pernah mendengar di hutan ini kan dulu ada keluarga dari Bekasi apa ya, keturunan Tionghoa yang kemah di sini sampai 6 bulan nyari harta. Jenengan gelem toh foto sekian? Nggak mau. Apa ndak? Nggak mau katanya. Nggak mau. Udah nggak percaya. Oh. Kenapa Mbah kok ndak mau untuk pesugihan? Karena dia muslim. Oh, Jadi muslim. nggak mau memberikan harta gitu. Dosa ya Mbah ya, melawan takdir Gusti Allah ya. Nggih. Ya alhamdulillah tempat ini cukup baik pemirsa semuanya. Mbah, ning kene ana pusaka ora Mbah? Ana. Tapi anu ya, ngenteni warise ya. Ya wis sing jaga simbah ya wis ben engko ketemu sing warise ya. Kula mriki mboten badhe mendhet pusaka soalnya nek mboten diparingi ya mboten tak pedhet. Nah niku berarti nggih cuman silaturahmi ya simbah mawon nggih. Nggih, Mek. Jadi gini Caca dan Anda, sebetulnya ada pusaka yang tersimpan di sini. Jenisnya jenis pusaka naga raja. Cuman kalau bukan pewarisnya memang akan sulit diambil. Jadi ini Dia akan datang sendiri pewarisnya gitu. iya, kalau memang pewarisnya nanti mungkin setelah tirakat di sini akan muncul, setelah mungkin bangun tidur atau apa, dia akan muncul sendiri. Tapi kalau yang bukan, istilahnya intinya memaksa, itu agak sulit untuk diambil. Dan kita memang bukan pemburu itu ya. Jadi teman-teman, kalau kita selama ini kadang ada dapat dan lain-lain, karena memang merekanya memang merespon untuk memberikan ke kita. Oke baik, kita nanti akhiri vlognya dari Bukit Gadung Kalipancur ya, kembali ke Anda dan Caca untuk menutup perjumpaan kali ini dengan biasa pesan sponsor. Ya dah, pesan sponsor ada. Ya, saya Fatma pamit undur diri dan saya Caca. Jangan lupa like, Komen. subscribe. Komen tentunya ya. Saya Fatma. Saya Caca. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dan tetap ikutin terus channelnya Layar Layar Ireng. Ireng. Dah. Layar ireng extra time ya, kena benturan energi, jadi Anda ini sensitif banget. Tadi sempat lihat apa Anda? Perempuan ya, perempuan. Nek kita semua dengernya jeritan ya, jeritan, tapi Anda lihat sosoknya memang perempuan. Oke, kadang-kadang di lokasi memang seperti itu karena kita dengan format tim baru ya, jadi kembali ke format dulu awal-awal kita ngonten. Sebetulnya kita minimalkan editing, hanya penyambungan ya sah ya, jadi seminimal mungkin kita buat satu konten itu dengan natural ya, dengan original atau organik, supaya teman-teman mendapat edukasi yang baik. Nah ini sebentar lagi maghrib, kita go, perjalanan kita masih jauh dan ada yang pakai motor soalnya. Oke, dadah.